ke batla o bua le wena ka jeno ha o le mongwe le mommamedi o ko ipatla o ipotse dipotso o tlile jwang motho enwa a qetelle a binne fela sena morena ke rata ho phelela re ke dumedise Moruti Maine o seng hona ka nako eo sa itlwaelang metsotsong e 15 pele hore a 10 Ntate Maine khotso Ntate Motaung. khotso Moruti wa Ntate Motaung. oh abina se fela monna modimo Ha, bina se fela monna tsama Ntate Motaung. bina se fela mosadi a le tseleng Hey, a re morena ke rata ho phelela o inkele pelo ya ka jwale. ntate wa ka A re ke hlolohetse wena. haleluya Wena fela. haleluya A re tlhoho yes. ke sa o bitsa. ay O nketele. amen amen Ntate Motaung. o phuka Fela sena ke sa tse ding tsa difela. amen Tseo e reng ha o se bina. O so o entse qeto. Moruti wa Sena se fela ha o se bine fela. yes Empa o se bina e le hore o re dintho di ile tsa etsahala. Sena se fela ha o se bine fela. yes Hore bophelo nkeke ka bo kgona. amen Ntle ya hore monga bophelo e be yena ya bang teng. amen Mme Ntate Motaung ha re qala temaneng e qalang. ntate Kapa re qala karolwaneng e qalang. Fela sena se re morena ke rata ho phelela. hey Ntate Motaung ya se binang hore ke pheletse batho. Batho ba mphoqile. yes Ka phelela metswalle. hey Metswalle ya ntwana soho. ay Ka re ke phelela di-relative. yes Ka phokua ke batho bao ke ba thusang. haleluya Ka re ke phelela ho kgotsofatsa batho. hey Ya ba bona ba nshabang pelong ka marumo. Ka re ke phelela metswalle. Ya ba yona e mathang ka bitso laka ke senya lebitso ke bona morena ke rata ho phelela. Ntate Motaung ya binang fela sena hore haeba ke o phelela amen ntho ka e etsang e nngwe a bo o inkele pelo ya ka jwale pelo ena ya ka e ke adimaneng ka yona ba bapetse ka yona pelo ena e ke faneng ka yona ba e ranthantse ka dipolelo pelo ena e ke faneng ka yona ba e sentse ka mahlapa pelo ena eo ke iseng ke neelana ka yona Ntate Motaung ba e dubile ha ke sa sebana ke mang haleluya ya binang fela sena hore morena jwale ke rata ho phelela o inkele pelo ya ka amen ka hara dintho tsohle nka pelo ya ka nka pelo ya ka Maina motho yona lla ka pelo ke eng a sa re nka maikutlo wa ka nka moya wa ka Ntate Motaung ho na le mabaka haleluya ao motho enwa a tsebang hobaneng yes a bua ka pelo amen pelo e na le dintho tsa yona o reng jwang pelo e tletse dintho tsa yona tse ngata haleluya Ntate Motaung ha o ka wa maphela bukeng ya moprofeta Jeremia yes kgaolo ke 17 temana ke ya borobong wacha o tlo utlwa na pelo na e jwang wacha Ntate Motaung o re inkele pelo ya ka morena ke rata ho phelela inkele pelo ya ka jwale Ntate Motaung ha bua mantswe yana amen o re pelo ena ya ka ke nnete
Go na le dintho tse ngata tseo e di etsang. Empa morena ha o ka wa inkela yona. Pelo ena. Sebetsana le yona. Jeremiah. Kgaolo ke 17. Jeremiah 17. Re a kgaolong ya borobong momamedi a ratehang Jeremiah 17 pelo imano. Pelo imano. Ho fitisa tsohle. Ho fitisa tsohle. E bodile. Yo. E bodile hampi. E ka tsejwa ke mang? E ka tsejwa ke mang? Tjesa Maine. Batho Motaung ha re nkele pelo ya ka. Halala. E pelo imano. E bodile. E bodile. E ka tsejwa ke mang? O tsea le wena hona jwale tsena. A thoa o qeta. Ke pelo e ntse loa mano. O tshwara ka letsoho a o dumedise a thewa o qeta. Ntate Motaung o rorisa hona jwale a pelo yo rerela lefu. Hallelujah. O babatsa botle ba o nang le bona a pelo e bua bobe ba o nang le. Amen. Tjesa. Hona ha bua Jeremiah hore pelo e mano. Ho fitisa tsohle. Ho fitisa tsohle. E bodile hampi. Ore ka tsejwa ke mang? E ka tsejwa ke mang? Ka molomo motho a ka o bitsa tsena mpa pele sa tsejwa. Le ntate Motaung le ka mtsha mantswe a tsena pelo e bele re ha e bui jwalo. Hallelujah. Ore pelo ke mang a ka e tsebang? Sis. Ore e etsa dintho tse jwalo ore ke mang a ka e bona? Hobane mesebetsi ya yona e phakile. Mesebetsi ya yona e kang ane. Hallelujah. Empa mina thoko ena mohlang ditaba di mo fihlela tapo di mo imelang. Ore morena ke rata ho phelela. Gane ke iphelela. Ntate Motaung a ke re fetele pelong hape. Re se re le dipesalement tsa 50 a nang le motso le mong. Utlwana Dafita na hore ha shebile taba ya pelo. Psalm 51. Yana hore Yes. Modimo a ko foke o dimaka. Ka hisopa. Amen. On tlhatswe ke tle ke fitisele gwa ka boswe. Yes. Ha ke tla o nkutlwise. Nyakallo. Amen. Le thabo ya hao. O rompusele se thabo le poloko ya hao. Ore ntate Motaung hore ka hare ho nna sheba temana ya 10. Are shabeti. Ya 51. Morena ke rata ho phelela. Oho modimo o bope ka re ho nna pelo e hlwekileng. Ao ntate Motaung morena ke rata o nkele pelo ya ka jwale. Yo. O bope pelo e hlwekileng. O bope ka re ho nna pelo e hlwekileng. Ntate Motaung o boela o lokiswe ka hare ho nna moya o tiileng. Ay. Mina thoko ha bina hore o ka dinka dintho ho nna. Empa ke o nea pelo ya ka o inkele yona jwale. Yes. Ha qeta o bua mantswe yana ore ke hlolohetse wena. Ore wena fela. Wena fela. Ntate Maine butlehanyane e tshware mono hobane jwale ntho e mmakatsang motho enwa ya binang fela o re jwale ke batla wena fela thola a go e tshware mono hanyane fela ke re nke dumiwa ha mokoko starter a re ntate ke mang jo ha o ya tshwanang le wena Maine ai ha yo ya tshwanang le wena tsho jwalo moshimane. Ntate Motaung ha re kgutlela feleng sa rona. Amen. Seo re mathang ka sona naneong la makgulong. Morena ke rata ho phelela. Ke rata ho phelela. Ke kgathetse ko phelela batho. Ke kgathetse ko phelela bahlankana. Ke kgathetse ko phelela barwetsana. Ke kgathetse ko phelela banana. Ore ke kgathetse morena. Ho setse motsotsong ona. Ore ba ba phetse ka nna ho lekane. Ba nkentse setomo yane ho lekane. Ba nkentse bolo ho lekane. O a ema motho ya tsebang morena.
wena o re jwale morena ena ke yona nako o re ke rata ho phelela o re khale ke iphelela o re khale ke iphelela ke itisa nna ka bonna ke hloka modisa o re ke ne hape ke nahana hore ke nna ya bohlala tshesa empa jwale ke ntse ke itshaba Ntate Motaung ne ka re ne re tla hokela se seng empa ke re dule peleng sena mongodi wa pela sena o na le ntho tseo a di tsebang haleluya tseo nna le momamedi hoseng hona re tshwanetseng hopotsana so re tlameile hobane ha ngola pela sena a re ke rata ho phelela amen ke le ka phelela batho ka phokahala ka re ke khotsofatsa batho ka phokahala empa jwale ke batla ho phelela wena o inkele pelo ya ka jwale yena e le mesengenge le pelo ena e sale rera bobe a koenke pelo ena e sale monela batho enke pelo ena e sale e rera dintho tse bohloko enke ha qeta hore ke hlolohetse wena hloke a o bitsa o nketele Ntate Motaung mmina thoko ho na le dintho tseo a di tsebang e ka re hana ngola pela sena hobane o mmema morana Jesu jwale o re tloho o nketele ke a o bitsa o ra ko nketele ho na le ntho a tsebang hore morana Jesu o sa entse commitment kapa o entse boitlamo ba hore ha o ka wa mo bitsa o a kena buka ke ya senolo kgaolo ke ya boraro temana ke 20 Ntate Motaung ha o imetswe nna le wena ha re jarile ka thata ha re hloka phomolo morena Jesu Kriste o santshane a emetse ntho e le nngwe yena yo mmina thoko a buang ka yona re tloke a o bitsa o nketele tsenolo kgaolo ke ya boraro temana ke 20 temana ke 20 tsenolo 3 momamedi ke tlo balla yona me temana ke ya ibitse Moruti Ntate Motaung kgaolo ke ya boraro temana ke 20 temana ke 20 temana ke ya 20 bona ke eme monyako mme ke ya kokota e kare ha mong a utlwa lentswe la ka mme a bula monyako ke tla kena hae mme ke tla lalla le yena le nna mina thoko wa tseba hore morana Jesu sa ipofile hore o eme monyako wa kokota jale nthoka etsang ha o le ka hare ke o roboso re tloke a o bitsa amen o nketele Ntate Motaung ye mo le monyaka binang fela karolwana ena e qalang o re morena ke rate ho phelela o tla bona bophelo ba hao bo qala ho fetoha ha o qala hore inkele pelo ya ka jwale o tla utlwa stress se theoha ha o qala hore ke hlolohetse wena fela utlwe bodutu bo tsamaya ha o qala hore tloke a o bitsa o nketele wa tseba o keke wa hlotse o phokahana ho na le momamedi ya dutseng ka bodutu hona jwale e sale ya bitsa motho a re a mo etele ha soka ba ke bua seng hona le ya keneng lenyalong Ntate Motaung o qetwa ke bodutu o ntse re ke hlolohetse wena empa ha soka ba hlaha empa ntho e tseba morana Jesu ha o ka wa mo bitsa wa re ke hlolohetse wena wa re ke hlolohetse wena fela tloke sa o bitsa o nketele Ntate Motaung ke tsebe ke mang seng hona eo lenaneo la makgulong le mo fumanang
ho na le o ka mo bitsang a o etela. Ho na le momamedi jwalo ka re bua tjena Ntate Maine le mo ke sena se fela ho sena letho le wa le entseng bophelong ba hae a ntse a sebetsa a theoela letsatsi le letsatsi bophelo ba hae bo bodutu ha ana khotso ha ana thabo ha o letho le mo khotsofatsang ha o letho le mo thabisang hobane fela a ka bitsa moeti enwa wa bohlokwa o ile a phelela batho ba bang na le ngwana sekolo hona jwale o pregnant o mmeleng hona jwale bana ba bang ba ngola hona le a dutseng hae hona jwale Ntate Maine o mmeleng hona jwale o ile a phelela mohlankana enwa o ile a phelela mohlankana enwa a re mohlankana nka mohlankana nka tholwana tsa ka ke tsena bona tholwana tseo tsa edimetse ka jeno ha khone ho ngola we hey Yey. Ka Motaung empa mmina thoko enwa. Ha. O re nna ke hlolohetse wena fela. O ke hlolohe ko re ngwanaka ho ja o ile wa hlolohela morena Jesu fela ho ja o ile wa hlolohela e ka be o se mmeleng hona jwale. Ntate Motaung ha phoqi. Askisi ngwanaka. Morena Jesu ha swabi. A phoqi ka ba sa o pho. Morena Jesu ha control. Ja. Morena Jesu ke a morata. Amen. Ntate Motaung ko bolella nnete o hloleha o le ka hara ditshila ha fisha wa hlatswa ha fisha wa hlwekisa o fohlola Ntate Motaung bophelo bo sa tsamaye hantle ha yena a kena bophelo bo khutlela ho wena o hlola Ntate Motaung dintho di sa kopane ha o ka wa mo bitsa wa re tloho o nketele ha kena Ntate Motaung dintho di a etsahala ba re serea o re jwale temaneng ya bobedi Ntate Motaung o nkhule ka dikgwele tsa lereko o ntebatsetsa lefatshe lena hey o ntebatsetsa lefatshe lena ho ba lefatshe lena le dintho tse nkutlwisang bohloko ore ha o ka wa nkgula ka dikgwele tsa lereko tsa mohau Ntate Motaung dikgwele tsa lereko bolela hore bua Ntate o na le dintho tse o ileng wa di etsa amen mme o keke wa itshwasolla ho tsona Maine o hloka ya ka o nyollang tibitibing mme ntho e ka o nyollang tibitibing hobane ho na le diphoso tseo di entseng mme ha o qualify bakeng sa ho nyoloha o hloka ntho e bitswang lereko eba lereko le fele apesa ditshito tsa hao eba o nyolla ka dikgole tsa lereko Ntate Motaung lereko o bolela hore o no ya kotlong kapa punishment lereko ha le kena eba le se le tlosa kotlo morena Jesu a re e re ho shapuwe nna ka baka la hao mina thoko re nkgule mo ke leng teng ke tibitibi mo ke leng teng ke ka itshwasolla mo ke leng teng ke bofilwe mo ke leng teng ke tlamilwe ho na le dintho tseo ke di entseng tseo ke se motlotlo ka tsona ho na le dintho tseo ke di entseng tseo ke hanka ka di buang ka hlaha mpe ka phokahala empa ha o ka nghula ka kgole tsa lereko e re ha o qeta ho nghula ka dikgole tsa lereko o ntebatsetsa lefatshe o bo so ntebatsa tsa lefatshe lena o ntebatsetsa lefatshe Ntate Motaung mmina thoko enwa o hula pesa le meya lekgolo lena le metso e meraro ebo Ntate Motaung o hula pesa lema o hula pesa le meya 103 hore ke a tseba hanka mmita
Ho na le ntho tsa tsebang ho di etsa. Ke a tseba hang ka mmisa. Yena wa kgola. Pesa le make ya 103. Momamedi ngone fase se. Re qala hona temaneng eo e qalang. Eba re theoha le tsona. Pesa le ma 103. Momamedi e motle re a temaneng ya pele. O tla di ngola fatshe motsotsong ona ke ya ho yona ntate. Boka Jehova moya wa ka tsohle tse ka ho nna a di ke di boke le bitso la hae le kgethehileng. Boka Jehova moya wa ka. O ske wa lebala ditshitso tsohle tsa hae. Ntate Motaung temaneng ya boraro. Ke ena ya tshwarelanang makgopo ha ohle ya fodisa makgopo ha fihla mo Ntate Motaung hore nkgule ka dikgole tsa lereko. Maine Ore ke ena ya tshwarelang makgopo ha ke hane ke dubile. Ha ke hane ke thuile malapa a batho. Ha ke hane Ntate Motaung ke senyeditse batho. Ha ke hane ke utswitse. Ha ke hane ke sebile. Empa ke a tseba hore ho na le ntho ka nketsetsang yona. Wa nkgula ka dikgole tsa lereko. Ha qeta o bua mantswe ana ba hetla a sheba temana ena ya boraro a re ntho ke tsebang ke hore o tshwarela makgopo kaofela. ebile wa fodisa le malwetse kaofela. lopolla bophelo le bitleng o rwesa lereko le mehauhelo. Ntate Motaung o kgorisa molomo wa hao. O kgorisa molomo wa hao ka tse molemo. Le botjha ba hao bo ntjhafala jwalo ka ntjha. Ai. Hore Modimo nkgule ka dikgole tsa lereko. O ska ba fela wa nhula ka dikgole tsa lereko. Ke kopa batse tsa lefatshe lena. Dintho tse kileng ka di etsa. Dintho tse kileng ka feta ho tsona. Dintho tseo kileng tse bohloko tseo kileng ka di etsa batho ba bang. Ha o ka wa ntebatsa tsona. Modimo dintho tse kileng ka o sitelwa ka tsona. Ha o ka wa ntebatsa tsona. Ntate Motaung wa tseba. Fela tsena ke sa tse ding tsa di fela. Se tlisang pholoho. O nna le momamedi. Mina toko ha qetile hore ha o qeta o nkgula ka dikgole tsa lereko a le qeta o ntukisa o ntebatsa o bo so ntebatsa ke ske ka hlotse ke kgutlela morao. Wa tseba Ntate Motaung sebe se tshwana le elle Moruti Maine ke kopa o e phete. Sebe se tshwana le elle se a dula. Satane ha o tloa dinthong tseo wa di nka dintho tseno di etsa tse mpe a ba di kwalla kara botlolo ya hae a di etsa elle e le hore a tla tsebe ho hopotsa tsona kapa tsatsi le leng a tsebe ho busetsa ho tsona o koloja dintho tseo ileng wa feta ho tsona. Ntate Motaung Satane o na le mokgwa wa o beha dintho tseo ileng wa di etsa. Moruti Maine o bua ditaba tse jwang hoseng hona. Ha ekaba e le hore Ntate Motaung e le hore motho ya neng a rata banna kapa o rata basadi eba o nka dinyatsuri kwalla o di etsa elle a ba sa o hopotsa o sole lenyalong a o bolella hore dintho tsa kgale ha di rutwe. Moruti Maine ha ekaba motho ana Ntate Motaung a itsubela dithethefatsi eba o di kwalla ka hara botlolo o di etsa elle mohlang o nang le stress a ba ntsha botlolo ya elle a re ha o ka shapa misi e mmedi o ka nna wa theotheola stress a ba shaisa dintho tse mpe. Mina toko hore ha o ka ntebatsa tsa lefatshe lena ha qeta hore ke o bohe ke hlakole meokgo ke betlama seleseng le wena. Ore ha ke sa batla hore
ke eme ke le mo ke batla o batla masebesele wena ke batla o ba ntho e le nngwe le wena gore ke tshware pinana hle mofokeng anyane fela Maine sebaka ke sa hao mofokeng Ntate Motaung mina koko o sa itse modimo nkgule ka di khole tsa lereko au banna ke na le diphoso tse ke di entseng oh yes ke a tseba hore mona mo ke leng teng ke na le melato e nkapereng ke dinthonto mona mo ke teng ke a tseba ke a tshwanelwa ke poloko amen empa ngetsetse ka mohau lereko a le keleng ka pese jalo o bo sonte batla tsa lefatshe lena ntho ke batlang kena kore ke o bohe ke hlakole meokgo ke betla maseleseng le wena ke betla maseleseng le wena au bathong evankheli ke ya Johanne kgaolo ke 15 Johanne chapter 15 Ntate Motaung mina thoko eno ha bina moruti wa ha binile hore dintho di hantle ya bina dintho di se hantle ntho di le thata o le bima ntho di le thata o le bima o tsena mo a tswang teng o tseba ma tswang teng yes o tseba mo wa fitileng teng o tseba dipitsa tse kileng tsa moshesa ha ore Ntate Motaung mina thoko ena ke betla maseleseng le wena ke betla maseleseng le wena ke bile tla maseleseng le metswalle ka phoqahala ke bile tla maseleseng le moratiwa wa ka itseng a mphoqa ka leka e mong ka nna ka phoqala ka kena ho e mong ka phoqala itsa ke re phapha ka fumana bana ba se ba le bararo ba le bane empa bontate ba fapane hobane ha ke ka ba tla maseleseng le wena Ntate Motaung Maine re ka batla maseleseng le wena Johanne kgaolo ke 15 hey ha ba bangata bo Johanne mo Ntate Maine hey Ntate Motaung re evankheli o ska ba wa ya epistolong evankheli ya Johanna ko ba le moruti temana ya bone bua manswena re dulang ho nna le nna holo jalo ka hale kala hale sitao be hale nosi hale sa khumarele sefate ho jwalo le lo hale sa khumarele ha ka tore ke nna sefate sa morara me lona le makana hallelujah Ntate Motaung mina thoko re ke betla masele ba batla maselesele wena e tswa ho Johanne mon ke batla ho etsa ntho e etsang amen ke batla ho bua ntho e bua amen ditholwana tseo wena be tholwana tsaka mmala o leng ho wena be mmala o leng ho nna bopeo sa hao e be bopeo saka re betla maseleseng le wena ke kgathetse ko ba item le batho moruti Maine o bua ke kgathetse ko ba item le bonyeo ore morena ke batla ba item le nngwe le wena morena ke betla maseleseng o engwe le engwe le wena morena hanke ke fumane Ntate Motaung mina thoko hape le mo o tswela pele mpa pele Ntate ke kopa re tshware hanyane mo mamedi ha o sanka temana tsena ha ke tsebe ka jeno molaetsa wa rona o kokota ho wena o kokota pelong ya o kokota maikutlong a hao o bile tla maseleseng le mang ke mo o isile ka tlama se seng sa bobedi ke eno o sile ka tlama sa boraro ke eno o sile ka tlama sa bone ha support tlama tsena tsa hae kaofela
jwale enwa hore ke betla maseletseng le wena ke mono wa theotsa wa nyolosa o a tswa wa kena o bile tla maseletseng kae jwale oh Jesu metsotso e 22 ya ntle fela momamedi ka mora horo ena ya 10 ke betla maseletseng le wena Moruti Maine Ntate Motaung pele re ya karolwaneng ya boraro ke shebile metsotso ya rona amen a re ke re ale hape karolwana ena ya bobedi o re nkgule ka dikgone tsa lereko ba ke qualify bakeng sa dintho tse ding empa lereko la hao le ka nthusa hore ke be ngwana wa hao a ka tja hore nke ba tsa lefatshe lena ha ke sa batla ho hopola dintho tseo ke di entseng ha ke sa batla ho hopola dintho tse ke fitileng ho tsona Ntate Motaung hona le mola o ileng wa tshwara pelo ya ka hona jwale ha ke ntse ke le papatso le wena o re nko bohe hanga ka o boa ka o sheba bona mina thoko o sa hutse pesalile ya 20 ana le metsi supileng ha o ka wa ya ho yona pesalile ya 27 ha o so fihlile ho yona bere emisa temaneng ya bone Pesalema 27 Ntate Motaung re momamedi re shebe Pesalema 27 ha re shebe mmoho le wena motho e motle Pesalema 27 re ho yona Ntate Maine Ntate Motaung ha re le ho yona ke re qale temaneng ya bona ba mina thokore ke o bo e kore hanka kore ha o keta ho nhula ka dikgone tsa lereko ke o bo ke ba tsa le fatselena nke ke o bo ke hlakole meyogo ke hlakole meyogo ke betla maseleseng le wena ke betla maseleseng le wena e ba mo Pesalema o bua mantswe yana ntho e teng eo ke ikopang ho Jehova ntho e teng kore ha dina e teng ye ke ikopang ho Jehova eo ke ratang ho e bona yo ke ratang Ntate Motaung ke hobane ke dule ka tlung ya Jehova ka ditshio tsohle tsa bophelo ba ka ke tle ke bohe bokgabane ba Jehova Ntate Motaung utlwa mo Pesalema o reng Ai. ke o bohe mo Pesalema o re ke bohe bokgabane ba hao o re modimo ha nka dula ka tlung ya hao ka boa bokgabane ba hao ka lokodisa tempele ya hao amen o re ha nka ka o boa yes Maine kore ha ko shebile ke bona botle ha ke bone thetso ha ko shebile ke bona lerato ha ke bone leshano amen ha ke o shebile ke bona kgalalelo ha ke bone ditshila amen Ntate Motaung ba re sere ya karolong ya boraro ya fela sena sere morena ke rata ho phelela e ba o sare Ntate Motaung ho na le nako ya hore pelo e hatsele pelong ena e hatsetseng ore o tshele lerato hobane pelo ya ka e hatsetse pelo ena ka e ya baka Ntate Motaung ha o ka wa ya epistolong ya Paulus ho ba Korinthe wa bana buka ya pele ho ba Korinthe Ntate wa bala kgaulo ya 13 ya ba o bala temana ya 13 e re mme jwale tse tharo tsena di a sala tumelo le tebello le lerato amen empa e kgolo ho tsona ke lerato o re ha o ka tshela lerato amen ka itata pele ka ikgotsofalla modimo ka kgotsofalla ho wena ke kgatetse ke hore ke o nobane le lerato lena le nkutlwisang bohloko
a ko nne lerato le leng unconditional fela lena le senang dintho tse hokeleditsweng ho lona. Modimo o nrata ke le tjena, Modimo ha o nrate a ke lokisitse moriri, Modimo ha o nrate ha shape ya ka e le jwala, Modimo ha o nrate a ke tlotsitse setlholo se itseng, ha o nrate fela ke ntshetse dikonkose, empaneng o nrata ka lerato la tlhaho. Paul siba sa buona ntsema o re e ka hodimo ho tsohle ho tumelo le tsebello le lerato, o re ke lerato. Mina tloba tsetile o re pelo ena ka e hatsetseng Ntate Motaung hona le nako ya hore pelo e bate. Yeah. Ke hatsele. Yes. Ke ba sa bua mantswe yana hore ke batla ho hopola dintho tse hodimo. Ke o rate ka mo nthatile. Gobane wena o nthatile le pele nna ko rata. Ntate Motaung mathela bukeng ya Bapolose, mathela episolong ya Paulus re tshwanetse re qetena no lena. Re salletse ke metsotsonyana fela e le mmala. Ka morao ho lenaneo la makgulo momamedi a ka efeleng sena, a ka nke nako a ka se sebedise, a se bale, a se dumelle se tsitswe maikutlong a hae. Eba Ntate Motaung mina tlhokosa re ke hopole dintho tse ka hodimo. Bakolose kgaolo ke ya boraro. Ntate Motaung ha o bala temana ya pele, e ba se ke utlwa mantswe yana. Temana ya pele re jwale ha le tsohile le Kreste. Yes. Batlang dintho tse hodimo, mo Kreste a dutseng letsohong le letona la Modimo. Hopolang dintho tse hodimo, e sentse lefatshe. Ntate Motaung ha o ka wa sheba temana e tjho jwalo, Bakolose kgaolo ke ya boraro, temana ke ya pele ho ya temaneng ya bobedi. Jwale ha le tsohile le Kreste, batlang dintho tse hodimo, ska hlotse batla dintho tse fatshe, ska hlotse batla dintho tsena mafofuretsane, batla dintho tse hodimo. Ha qeta temaneng ya bobedi Bakolose chapter 3 verse 2, o re hopolang dintho tse hodimo, e sentse lefatsheng. Ntate ka lebitso la Morena Jesu re a leboha hore ba o tlisitse tsela sena, hore hopotsa hore ho ntse ho na le dikgole tsa lereko, empa re tshwanetse re nke kgato, re o bitse, re o mene. Ha wena o fihla o a re lebatsa tsa lefatshe lena, thusa mahlo a rona a shebe dintho tse hodimo, e seng dintho tse fatshe, mme re o rate ka moo re ratileng, ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Amen. Moruti Maine, Modimo ke eo. A re fe Modimo sebaka e tse mosebetsi.